Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut tlaih hna, nan cungah daihnak um ko seh. Nan biakinn thar nan luh hnuah atu hi nan i pumhnak a kum zong si cang nain kei ka cah cun biakinn thar bantuk a si. Biakinn thar ah nan caan ṭha nan ka hoih i caan nan ka pek caah kaa lawm. Lunglawmhnak bia tam deuh zong van chim ding si nain kan bulletin ah hin pathum le cheu tiang pumh ding ti si. Tu minute 15 ka ngeih caah lunglawmhnak bia cu ka vial khan si ko seh. CBC Khrihfabu hi zeitluk in dah nan thluak ṭhat vei ah hniksaknak ah kan dir lai i Bible ca caang cheu te bai hat kan i zuam lai. Caang khat hmanh tling lo mu. Kha kan dihlak dir hna usih. Malakhi a ngan pathum a hme pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka kir ve lai tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Nannih nih nan i thawh i zeitindah kan kir khawh lai nan ti. Malakhi ngan pathum he pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka kir ve lai tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Nannih nih nan i thawh i zeitindah kan kir khawh lai nan ti. Malakhi ngan pathum he pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka kir ve lai tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Nannih nih nan i thawh i zeitindah kan kir khawh lai nan ti. Ha kan dihlak chim nu ko seh. Malakhi a ngan pathum a hme pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka rak kir ve lai tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Nannih nih nan i thawh i zeitindah kan kir khawh lai nan ti. Ka le nih chim nuk usih. Ka lei tei zuam hna usih thang deuh in. Oh, me pasarih. Nan sinah ka kir ve lai tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Nannih nih kha kan dihlak voi khan in chim u selaw za seh. Malakhi ngan pathum a hme pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka kir ve lai tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Nannih nih nan i thawh i kha zapi ṭhu loin Pathian hmai zoh tein ka thiam bak timi ṭhu sih. Tiffany pa kha cu ai ruat pah le ka zum tuk lo nain. Poi hlah poi hlah caponak. Hlan lio ah cun pumpak Pathian he i ton i khamhnak kong he biatak tein ka chim nain kan ram buai hnun man si ka thei lo. Atu cu pumpak si loin miphun ning bakin Pathian sinah kir kan herhnak rumro he ka lung ah a um. Mah cucu Mizo nih ram thuthlung, hnam thuthlung an ti i ram cu ram si ko, hnam cu miphun biakam. Zeicahtiah Pathian nih Abraham kha a auh i bia a kamh ah khan va kal law khuaihliti le cawhnuk a luannak ram kan hmuhsakmi ah kal a ti i ram pek dingah bia a kamh. Cuka na phak tikah miphun nganpi ah kan ser lai a ti caah miphun biakam hnam thuthlung timi kha a si. Le cu Pathian nih Abraham a kamhmi kha. kanmah ca zongah a kan kamh vemi a si nain cu Pathian ram kamhmi thluachuah kan tinconak hnga ding ahcun kanmah lei kam in timhlamh a hau. Kanmah lei kam nih hin kan lungput kan ziaza remh a hau. Kan miphun nih chuah ni lawmhnak kan tuah tikah pastor te cu kan sawm hna i an thluak ṭha ngai cu Pathian ka dawh thlen kan timh cu a hramthawk ah pastor te kha thla kan cam ter hna i pastor ten lawi bak in nan van theithiam ko lo maw? Aw aw nan Khrihfabu zoh um ve se lai. Pastor ten lawi bak in an ti. Nupi ṭhitumnak ah pastor te kan sawm hna ka hin ṭal tak le dawh tak in leh kan thah hna. Zanlei a dih in kan ti hoi. Cucaah ram thumnak a phanmi Laimi nih hin hi pin lei ah thluachuah kan hmuh dingmi Bawipa biakam ning i kan hmuh khawh nak hnga ding ahcun Bawipa sinah kan kir ṭhan a hau. Kan miphun ning in Bawipa sinah kan kir ṭhan a hau. Daniel le a hawile cu Nebuchadnezzar nih amah nih a cabuai cung bak ah a dinmi zu thawthaw kha a pek hna i zeiti no kan i thiantir a hau kan thurhhnawmh kho lo an ti. Laimi si si lo vanṭhat kan ti lai. Laimi si lai. Hi thawnak a chan chung i van din ding cu vanṭhat kan ti lai. Bawi Jesuh nih a zoh a zoh i a chimmi bia pakhat cu zoh hmanh u nu hrin fa vialte lakah tipil petu Johan tluk i a liannganmi an um lo a ti. Tipil petu Johan kha hi ka angki bantuk hi a ngei lo. Motorka a ngei lo, inn a ngei lo, sushi dawr a ngei lo. Nain sifak taktak, saphaw kedan, saphaw taisawm, saphaw angki ṭhit huaha lomi ai hruk nain Pathian hmaiah milian ngan bik a sinak cu a lungput le a ziaza ruangah a si. Tuchun ah hin kan sifah zongah Pathian hmai milian ngan si khawh a si. Sushi dawr kan ngeih lo zongah, motor ka ṭha, inn lo ṭha kan ngeih lo zongah Bawipa hmai ah milian ngan si khawhnak dingah Bawipa nih innka a kan onpiak nain kanmah lei kam nih timhlamh kan hau. Zakaria nih fap thla a cam i fapa kan pek lai. Na hrin lai a hrin tikah a chuah tikah zu siseh zureu siseh a tawng lai lo ti dawh si cu. Paul nih zu ding ti hlah u, ri ti hlah u, nan lung fim cang u. Zudin sa ei te hna cu muihnak ah an tuahmi thil a si. Ceunak ah nung cang u kan ti. Ai tunai kan Bible relmi kha ka philh le khoika dah kan rel cu Mathai khoika hen kan rel cu Galati eh kha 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 zitin minute 10 chungah susi kan leih man rua eh zeitin dah si khoika dah kan rel Malakhi a ngan pathum a hme pasarih Lai Baibal ahcun ka sin i nan rak kir ahcun ahcun a hman. Ahcun timi if timi kha Mirang Bible ah a um lo. Return to me and I also will return to you. Ka sinah rak kir u, nan sinah ka kir ve lai. Van deng he kalati nan tiah khan kalati ka kau than deng mang ve. Tuchun ramthumnak a phanmi Laimi bantuk hin Israel mi hna nih caan khat ah Pathian dawtnak zeirel loin hnulei an chit caah Jeremiah a lungdong tuk i zoh u ka Pathian hnulei nan chit caah mi ramdang ah kum 70 sal ah nan tang lai a ti. Nal profet an chuak ve ciammam i no Babylon cu a hlat tuk meng thong khat reng lo a hlat A rat zongah innpa Egypt bochan ding kan ngei. Nan thinphang hlah u tiah Nile prophet nih an ti. Tuchun ah kan miphun nih dothlennak kan tuah ahhin a caancaan ah ka ruahmi cu Chinland Club le CNA, CNF pawl ka bawmh hna lo ka si lo. A caancaan ah khua a ka ruahtermi cu Pathian nakin hriamnam kan i bochan deuh sual maw ti hi si. Baibal ca nih zeiti raltuknak caah rangleng cu an ser ko nain teinak cu Bawipa kut ah am ti. Hallelujah. Kan miphun sinak in CNF, CDF, Chinland Club ṭang usih. Bawipa cu philh hlah usih. Bawipa sawm hna usih. Pathian nakin Egypt an i bochan deuh caah Babylon cu a ra i Jerusalem hi voithum a tuk i Jerusalem biakinn Solomon sakmi kha a khangh dih. A voikhatnak a tuk ah hin Daniel le tlangval thiamthiam pali a auh hna i Daniel he a lak lio ah hin kum 14 asilole kum 15 a si lai tiah an ruah. Babylon ram ah kum 70 sal an tang i Daniel hi kum 84 kum nga a si cang. Midang nih Pathian biakam ruah awk an thei lo. Rawl a ul i Pathian sinah thla cam. Maw lianngan bik velngeitu, na salpa David hmang in na mi hna cu ramdang ah kum 70 sal nan tang lai na kan ti i atu kum 70 a tling cang. Na kan philh lai maw khoi na biakam ta tiah Pathian kha hal. Bawipa nih ka philh lo nan tlung ṭhan lai a ti i Persia siangpahrang nih Nebuchadnezzar kha ai phorhlaw tukmi Pathian biakinn i hrai in zu ding pa kha a zan bak ah a thah i Babylon pennak a dih. Persia siangpahrang Cyrus nih Israel mi cu an ram ah a kirter hna i biakinn he kulhnak vampang he a sakter hna. Biakinn sak lio ah an daithlang hoi i profet Haggai hmangin Pathian nih bia a chimh hna. Israel mi pawl zoh u, angki chah taktak in nan i hruk nain nan khua lum lo. Nan thei maw? Nanmah ca inn ṭhaṭha nan i sak i biakinn sawn nelnul nan chiah caah a si, a ti. Lo ah he tiah facang tampi nan cin nain kum a vui lo. Putit khau bok nan ei dih. Zeiruangah nan thei maw? Biakinn nan sak lo caah. Thluachuah nan hmuh hmuh nan duh ahcun tlang ah khin va kai u law thing va at u law ka inn hi sa ngat u a ti. Tuchun ah Bawipa thawngin biakinn ṭhapi kan ngei. Hi lawng hi a za lo. Tuchun ah Pathian biakinn taktak cu kan pum hi si cang. Hi biakinn hi a hrawkmi cu Bawipa nih ka hrawh ve lai a ti caah hi biakinn hi kan ṭamh a hau. A lenglei in angki ṭhaṭha kan mi hrukmi lawng a za lo. Thiang Thlarau a umnak a si caah a chunglei hrimhrim hi kan thianter a hau. Bawipa nih ṭanpi hna i biakinn he kulhnak vampang he an lim cikcek hnu ah Bawipa kan rian ai lim cang tiah hnangam in an um i a voihnihnak Bawipa kha hnulei an chit ṭhan. Bawipa hnulei an chit. Cucaah Pathian nih Hakai a dongh. Malakhi kha Malakhi kan ti Malakhai kan ti. Malakhi kan ti ma Malakhai kan ti. Ah nan nih cu nan lai khal ngai ve rih. Kei zong Malakhi ka ti. Mirang nih Malakhai an ti i Sunday school pawl nih cun Malakhai in ka ti ve. Malakhi kha a van thlah i Israel mi hna ka sinah ra u, rak kir u, nan sinah ka kir ve lai. Nain nan i thawh i khoika cun dah zeitindah kan kir khawh lai nan ti. New King James Version nih cun In what way shall we return? Ti. NIV nih cun How are we to return? Khoika cun dah kan rak kir khawh lai an ti. Kan tlau ti hmanh an i hngalh lo caah a si. Cucaah Malakhi nih bia a chimhmi hna hi zeirel lo an um caah Malakhi le Matthai hi Baibal ca chungah tlap khat te lawng nih a dan. A pan te tlap khat lawng nih dan. Nain tuanbia cun kum 400 reng lo a si. Pathian lei ah an kir duh lo caah Bawipa nih kum 400 hnulei a chit hna. Profet an um ti lo, Pathian nih bia a ruah ti hna lo, Pathian nih a chawn ti hna lo, hnulei a chit hna. Farasi pawl, Sadusi pawl nih raithawinak an pek thlancam inncung dithla sap tiang hmanh a phan ti lo, Bawipa sin a phan ti lo. Kan miphun hi tuchun ah thlantlang an khangh ti zong ah ka lung a dong lo. Nain Bawipa nih kir Bawipa nih hnulei chinmi miphun si cu ṭih a nung taktak. CNF khangh khem bom an thlak ti zong ah ka thin a phang lo. Nain CNF khem khi Bawipa nih hnulei chit cang ti tu cu ṭih awk taktak a si. Kan miphun Bawipa nih hnulei a kan chit ni cu kan miphun kan donghnak ni a si. Laitlang i missionary an phak hlan ah kan miphun nih an rak i bochanmi hna cu khuachia khuavang le an rak si. Cu lio ah a min a thang bikmi cu Leitak Nitial khuavang a rak si. Zu thawl sarih kuak kuak bak in a coh i puan ai khuh i khi khuachia he khan connection tuah a tim, pehtlaih a van tim i ai rua ti a zuam tak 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 hi ti sela dawh cell phone bantuk si ahcun tuah kho lo. Hlut a vang tho le Leitak pawl nan zu a nem tuk le a ngah lo. Khuabung ah zu a pinmi mi ṭoh va caw a ti. Mi ṭoh cu nan thei maw? Mi ṭoh nan thei maw? Mi ṭoh cu kan thei ko lo maw? Mi paoh ṭoh cu van hmawm i ti mei van chak a kangmi khi si cu. Nan i titer le si ko cu nan thei ko cu. Rang bakin an va tli mi ṭoh a kang khomi thawl ruk an cawk i thawl sarih sil thawl ruk si cu. Thawl ruk mi ṭoh bak cu voikhat coh ah a coh dih hoi ko. Cucaah zu hi cu khuachia chawnhnak he i pehtlaih deuh dawh a si. Kannih biaknak he cun i pehtlaih dawh a si lo. Nan thin lam hung lah si lo. Mi ṭo thawl ruk bak a van din lu van i khuh i connection a van tuah khawh. A tho i sangra ra ṭhe kan ti mu nan thei maw? Ra ṭhe kha a lak i a hlonh. Ka hlonhmi kha char u law rel u a ti. An rel i 15 a si. Leitak pawl ka bia philh hlah u. Hi hnu kum 15 Leitak ah pul tlung lai a ti. A kum 15 nak ah Leitak ah pul tlung i nikhat ah ruak nih ruak thum hna ai tong. Fangvui, fangvui cu nan thei maw? Kan pastor te chung nih cun ka awm an timi kha. Ka awm kha van char i a van hlonh hoi i ka fangvui hlonhmi kha cu rel ti hlah u a ti. Kha ka hmuhmi cu kan hmailei pi ah khin Lai ngaknu tlangval ṭhaṭha he nitlak lei ram an phak khi ka hmuh a ti. Nitlak lei ram an phak ahcun an nu an pa nih an cin an thlak lomi lapar dum ah lapar an ṭot i an i nuam tuk i an ni an khek i nuam taktak in lapar an ṭawh khi ka hmuh. Nain ka zoh ko hna lio bak ahcun an dihlak in an thi dih a ti. Cucu tu hi kan phan lai lo ti awk a ṭha lo. Kan la fale Lai holh a thiam lomi zeizat dah kan si cang. American ram ahcun rian an kan phuah zongah food stamp tal in rawl kan ei kho. Kan miphun le kan zumhnak hi cu kan ci a mit kho taktak ko. Cucu tu hi kan phan lai ti hi phan a um taktak. Cucaah kan miphun nih kan tuah ding lam pakhat te cu Bawipa sinah kan kir ṭhan a hau. Hallelujah! Ah, kan kut van beng tau siam ah cu Pathian nih a kan zaangfah le lam pakhat te kan on piak ai. Israel mi nih how are we to return? Zeitindah khoika can dah kan kir khawh lai an ti. An tlaunak an i hngalh lo tikah kirnak ding lam zong an thei lo. Pathian nih an kirnak ding lam a chimhmi hna hi panga paruk a um nain pakhat hnih tein ka van chim lai. Pakhatnak ah a ngan pakhat a hme pahnih ah khan Nannih nih nan i thawh i, Bawipa nih cun a kan daw ti hnga maw nan ti i kan dawt hnanak hi nan lunghrinh cang caah ka dawtnak nan lunghrinhnak hmun khan ka sinah rak kir u tiah a ti hna. Pathian nih hin kan sual lio le kan ṭhat lio hi i khat bakin a kan dawt. Biakinn a phan ti lomi pa zong kha biakinn a phanmi pa tluk bakin an dawt ko. Sualnak i kan i hnim cuahmah lio zongah Rom ngan panga a hme pariat ah Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti a langhternak cu sualnak i kan i hnim cuahmah ko lio ah khan kan ca a fapa kha a thihter ti. Pathian nih hin hi nu hi pa hi zeitik ah dah zuai phiat lai i ka ngaihthiam lai ti selaw kan din cuahmah lio ah khan ka fa kan ngaihthiam ti si cu. Hallelujah. Cuka hmun cun hi pa hi tluk i zu ding cangmi sual cangmi hi Pathian nih a ka daw ti hnga maw kan tinak hmun khan Bawipa nih rak kir ṭhan u tiah kan auhmi cu kan si. Pathian nih hin a kan dawt tuk. Hi pa zong hi nan hmai phung ka chim ruangah hin a ding tuk le ṭha tuk ah nan ka ruah sual lai. No. Tuchun ah mino nih nan tuahmi vialte ka rak tuah dih. Ka din ve, ka ei ve, ka hmawm ve, ka zuk ve. Zeidah tang rih? Eh, ka benh ve. Benhmi zong rih si lo maw? Kha vialte ka tuah dih. Ka nu le ka pa nih ka fa, na nu le na pa Khrihfa upa kan si, ṭha lo ngol cang an ka ti. Aho phaisa an ka din ṭung lo, keimah phaisa te pei si ko cu an ka chim kho lo. Nain nikhat Bawipa dawtnak ka pemh tikah cun ahohmanh nih zu ding ti hlah ti ka hau ti lo. Hallelujah! Pathian nih ka nunnak a ka thlen. Tuchan ah kan fanu kan fapa hna a tlaumi le zu dingmi hna a thleng khotu cu Bawipa lawng si cu. Cucu nu le pa nih thlacamnak in Pathian sinah kan ap lengmang hna a hau, kan sawm hna a hau. America i gangster minthang Nicky Cruz te hna a pianthartertu hna khi thil dang si lo, Pathian dawtnak si ko. Mi nih Pathian dawtnak hi a pemh i ai fian ahcun an nunnak hi thlen lo awk a ṭha lo. Pathian nih a ka dawt ko ti ai fian ahcun thlen lo awk a ṭha lo. Beryl Creek pastor ka ṭuan lio ah Dr. Sikhar a ra i Kuai zakpa biaruah kan duh a ti. Ka ruah si ca ka ti. Ka rat lai te hin Malaysia Kawlram i tlangcungmi vialte Kachin, Karen le ke Kawl an i fonh i UN zung ah vei ah lungtlin lonak caan ṭial. Zei ruangah dah Kawlram pakhat ah ralkap cozah pakhat nih hremmi lawngte kan ra ko nain Chin lawnglawng ramdang ah nan lanhter hna. Miphun dang nan kan lanhter ve lo tiah an ti i ti. UN bak nih kan dihlak tein an kan auh i bia an kan ruah a ti. Ca an van lak i zoh u America cozah a ra i Chin thongnga kan pe u a kan ti. Australia ra i Chin zanga, New Zealand an ra 200, Norway a ra Chin 200, Denmark a ra Chin 200, miphun dang hi pakhat hmanh in au hna lo an ti. Chin lawng te kal lengmang i miphun dang kal ve lo cu zoh a chia kan ti caah Chin 100 an kalnak ah miphun dang pahra kan in telhmi hna hmanh hi kan in zawnruah hna caah an si. An in au hna lo an ti hna i holhnak an hngal lo a ti. Cucu zeitin hen si khawh pa si ka ti la ka u zeidang si lai lo. Refugee an sok lio ah na biaknak timi ah khan Khrihfa an ṭial le si ko a ti ko cu. Hallelujah. Pathian nih cu tluk i a kan dawtmi miphun nih dawkaw Malaysia kan um lio ah i a ce Pathian bia kan he kamhmi kha ṭepkhuai bantuk an van phuan awk ṭha selaw nangmah hmanh in na ngai ngam lai lo. Malaysia kan um lio khan cun CNA zong tam lak te kan bawmh hna kha kan kaan dawh i America ka phak cit cet ahcun kan ti kha missionary pazat dah kan cawm biakinn pazat dah kan sak kha vialte kan biakam kha hika kan phan le kan philh dih. Cucaah Bawipa sinah kan kir ṭhan a hau. Dallas ah hin si ko nanmah bu belte cu a si rua lo. An phak ah pum an fel ngai an ti cu. Pum an fel tuk. Mah khakha hi hna chung Pathian duh le pum fel hi cu an rak ti hna. Khakha ziruang dah pum an fel nan thei maw? Mi nih motor an don le thlah an si ruang an fel an ti cu. Anmah te naw motor ka thar taktak an van i cawk le an i pum ti lo. An pastor pa nih a va len hna i tin dah mah cucu a van ti hna hlan ah e kan i pumh tlawm le pe thei ko cang hi an ti le an pa nih thlacam a van i thawh cu sazapa thla kan campiak kan motor ka nih hin biakinn lam a theihnak hnga. America le vawleicung motor ka biakinn lam a thei le thei lomi motor ka an ser kho rih lo. Hmailei zong an ser kho lai lo. Driver nih a theih hau. Cucaah Pathian dawtnak ah hin kan kir ṭhan a hau. Si ban hnawh deuh ko ning ai tawi deuh in. A pahnihnak ah a ngan pakhat a hme paruk in pahnih a dongh tiang kha khoikan dah kan rak kir lai tiah an ti tikah Bawipa nih upatnak pek ding tluk i nan ka pek lomi hi nan rak kir i upatnak nan ka pek hau. A fa nih cun a pa a upat. Khoika dah upatnak nan ka pekmi cu si? Nan kaan cu nan i thawh i Bawipa thawngin kan nung, Bawipa nih a kan cawm nan ti i khoi ka sinah zei bia lunglawmhnak tal nan chim maw? Khoika dah upatnak nan ka pekmi cu a si a ti. Tuzing zongah khan kan ngiat ziar ko hna nan i theih lo. President worship nan van kan hruai i kut thlir bu in kan thangṭhat lai kan ti le kan kaa lawng in kan kut kan thlir. Si ko lo maw? Khi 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 anmah kong chim ahcun an i holhter duh lo cu. Mizo nu Sangte timi ai lar lengmang mi um. Anih cu pilpit cung atu bantuk a dir na hin phung a tlu i vancung ah thlarau khan kaipi i Bawi Jesuh hna bia an i ruah. Cu nu nih a chimmi pakhat ka uar ngaimi si khawh dawh ke cu a si lo nain a si hnga maw tiah ka ruahmi cu vancung ah an thil phun kip an ka hmuhter le Innkhan nganpi pakhat an ka piahmi ahcun minung hmur lawngte ka hmuh a ti. Lu zong um lo, tak zong um lo, hmur lawngte ka hmuh a ti. Bawipa zeitin hen mah cu hika cun hmur lawngte cun phak khawh a ti le aw vawlei cung nun lio i hmur i a ka thangṭhatmi lawngte khan si. A si tak le bang ahcun na hmur lawng vancung kai nangmah hel tlak ding ka cu na pam tuk. Nu le bang cu dawh nan duh tuk ṭung le hel tlak zong ah khan hmur he tlak nan duh te hoi ṭung lai i. Hmur lo ngai ah khan cun si kho lai lo. Tuzing zong ah khan kutthlir buin kan thangṭhat lai ti kutthlir ṭung lo kha cu hmur lawng thangṭhat a si ko. Khoika dah thluachuah a kan petu Pathian, hi dirhmun tiang a kan cawisangtu Pathian hi upatnak zeitluk in dah a kan pek. David nih cun Pathian kuang kha Jerusalem ah van lakter hna i Jerusalem lansung lamlai bak ah Pathian kuang cu van hmu law ai lawm tuk i ramlak tuukhal pate kha siangpahrang ṭhutdan cungah a ka ṭhutter ti cu amah hi pei ti ka ai fian cu angki kha van i phoih ciammam le aw lamlai bak ah cu ai hlok le Pathian cu thangṭhat. David a lung hei tlin khawh ning. A nupi Michal nih cun thlalang awng rak zoh i cu tluk kan pa ka ning a ka zah cu a sal le hmai ah angke phoi a lam duak mak ko e a van ti. David cu a lam dih cun inn ah lungtho ralawm taktak in va tlung i An nu nih tuchun siangpahrang pa lam thiam tak cu dah a mithi le lang hmai ah dawkaw a lam duak mak ko cu a van ti i Pathian nih dai ka mithi le ka lalang hna hmai ka lam mi si lo na pa le na ṭa le vialte an ṭhutnak kha a hlonh i ṭhutdan sang ah ka chiatu Bawipa thangṭhatnak ka lam mi si ti. Hallelujah. Hi dirhmun ah kan phakter ruang hin Bawipa thangṭhat a tlak lo maw? Hi pin lei ah vawlei ah inn ṭha lo ṭha kan pek pin ah vancung ah inn ṭha kan remhpiaktu Pathian hi thangṭhat a tlak lo maw? Khoika dah Pathian tu chuan ah upatnak kan pek? Upatnak pek kan philhnak dirhmun khan Bawipa sinah kir ṭhan hna usih. A pathumnak, a ngan pathum, a hme pariat ah khan nannih nih nan ka hlen. Minung nih Pathian cu a hlen awk a si maw? Si hlah. Nain nan ka hlenmi cu cheuhra cheukhat in nan ka hlen. Lai Baibal nih hlen a hman i Mirang Baibal ahcun rob. Rob timi cu Kawl holh cun damiah ṭaih a si. Fir cu inn ngeitu theih loin a thli tein lak si cu. Damiah ṭaih cu a thei ko buah hranhram hi ti ti lak si cu. Zeiruang ah dah damiah ṭaih cu a hman ti ahcun Pathian nih za kan hmuh ko cu teh si lo maw? Cheuhra cheukhat kan i chiah i kan thawh ah khan a hmuh ko cu. Cucaah Pathian kha cu fir awk le hlen awk a ṭhat lo caah hranhram lo in damiah an ṭaih. Mi nih Pathian cu damiah a ṭaih awk a si maw? Si hlah. Thluachuah na hmuh nan duh ahcun cheuhra cheukhat vialte kha ka sinah tling tein rak pu u. Pathian upatnak pahnihnak ah kan pek dingmi le cheuhra cheukhat kan peknak kong ah hin Leviticus ahcun ka sin i raithawinak nan rak put tikah a mit a cawmi si lai lo, a ke kiakmi si lai lo, a kut a kiakmi si lai lo, pumtling mi te si lai. Pumtling mi si lo ahcun ka cohlang lai lo, a ti. Cheuhra cheukhat si loin a tling lo i kan pek tikah kut tling lo ah ai cang, ke tling lo ah ai cang. Cucaah Bawipa sin a phan tawn lo. Cheuhra cheukhat timi cu cheuhra cheukhat kha si ko. American ram ah sushi hna kan van tuah i phaisa tampi kan van hmuh i cheuhra cheukhat cu a tam ngai i A tlawm lio ah khan cun cheuhra cheukhat pek a fawi pah nain a tam tikah cun a har deuh si lo maw? Khi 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 anmah kong ah cun i theihter ti lo. Kawlram ah hin kaṭuan an rak suai i Khrihfa chungkhar hna nih hlanlio Kawlram i thi a rak tam bik cu tinghra a si. Tinghra an poh ciammam i cu lio i Kawlram phaisa a ca a ngan bik cu fangkul si caw. Fanghra ca lawng te tinghra cu khi zah bak khi si cu. Tingkhat kha khi can bak si. An nupa nan zoh le Khrihfa le an si le cheuhra cheukhat pek ding kan theih ve. Kan pe hnga man ti an nu nih cheuhra cheukhat a tam tuk deuh hnga cu aw an ti pa nih okay ta an van ti. An i el lengmang. An i elmi kha an fapa nih ihnak khan a theih. A hung chuak le nunu papa cheuhra cheukhat pek ding ma tam tuk nan ti ti le aw zoh ngat hi cheuhra cheukhat cu hi chah ning tam ning hi an ti si maw tham tham ca fawi te ko ca ta a ti zeitin an ti le cheuhra cheukhat a tam tuk ahcun a tlawm deuhmi cheuhra cheukua kha va pe ko u ti. Cu hnu lawng ah cun ee a si ngai an ti le lunglawm tein cheuhra kha cheu khat kan pek cu voi tampi cu cheuhra cheukhat kha cheuhra cheukua nakin a tam deuh ah kan ruah cu pe hmanh Khrihfabu le Pathian ca nakin nangmah ca thluachuah si deuh lai. Pathian bia ummi si. Hlanlio kum zeimawzah ah khan lampi ah micen ah phung ka rak chim i Mindat palik pa nih zanriah ei a ka sawm. Zanriah ei hlan ah thlacam ding kan ṭhu i thlacam ding van chim tuah ka ti i sayapa kan har tuk lahkhah kan i za lo. Kan i zat nakhnga thla kan campiak a ti. Thla ka cam lai ah cheuhra cheukhat nan pe bal maw ka ti. Zapa pek lo hmanh ah kan i zat lomi cu pek ahcun zeitindah kan i zat ti lai? Nanmah cio bantuk khan a ka ti. Okay. Tu thla in hi hnu thla thum chung cheuhra cheukhat rak pe law thla thum chungah Pathian nih khuaruahhar zeital rian a ṭuan lo ahcun keimah nih kan cham ṭhan lai ka ti. Cheuhra cheukhat a van pek i Pathian nih thluachuah a pek ciammam i a hnu kum thum ah Hakha ah pastor ka hawipa hmang in bia a ka cah. Mah hi pa hi na thei maw? Cheuhra cheukhat nan pek lo caah si a ka ti lio ah cun mah pastor ngakchia pa te cu a ning hngal ko ve ka rak ti nain a chim ning tein ka tuah i Pathian nih thluachuah a ka pek. Mitsana no kamai te hna phakan te hna an ṭhial cu. Tu cu Pathian nih thluachuah a ka pek. Rak ka tlawng seh a ka ti. Ka tlawng kho lo. CBC USA Mission Department i rian ka ṭuan hnu 2018 ah Mindat ah kan tlung. Kan riahnak innka kha a ṭhat lo caah nannih nupa cu hotel ah va riak u an ti i The Hornbills Hotel ah kan riak. Tilum kholhnak a um i Laitlang ah voikhatnak tilum kholhnak kan ton si kan i nuam tuk voi teng kan i kholh. Le tilum kholhnak um ruang kai lawm tuk i ka business card te kha ka chuah i Dawr ngei hotel ngeitu pa khualtlawng mi rak tlun tikah rak ka pek piak te u. Mah pastor pa nih hin Laitlang ah mah tluk hotel ṭha kan sak piak cah kai lawm tuk a ti tiah lunglawmhnak rak ka chim piak te u ka ti. Mah cun Matupi in Paletwa ah kan kal. Paletwa kan caam nithumnak ah hotel ngeitu pa cu Mindat cu a phan i a inn in Paletwa pastor pa kha telephone a set. Ka sinah business card a chiami Reverend Van Thawng Lian hi kum 30 renglo ka kawlmi pa a si. Mindat ah rak kirpi u law vok ka thah lai a ti. Zeitindah si kan ti amah nih thla rak ka campiak i cheuhra cheukhat pek a ka cawnpiak i Mindat mirum pahra lakah pakhat ai tel. Hi pa hi kum 30 renglo ka kawlmi ka tu lawngah hika rak riah ka theih lo cu rak kirpi u a ti. Keimah ka si lo cheuhra cheukhat pek in a thok caah a si cu. Hallelujah. Tlangpi nu pakhat hi a theih men ko lai. Nu len a si. Size sirak sirak lam len. Mah cucu palik pa a va ve. Kalewa ah an um. Baibal siang ka kai ka tlun pah ah theihhngalh te pengtlang khat tiah ka va leng i March thla thawhka i ka tlun Laitlang ka tlun pah ah ka leng hna i thlacam ding a chim ah sayapa kan har tuk pali lahkhah cu kan i za lo thla kan cam piak a ti. Nulen cheuhra cheukhat nan pe maw ka ti. Pe hlah. Pek lo hmanh ahcun pe kan i zat lo cu ti si ko. Nulen kan dawt caah kan chimh. March thla dih, April, May thla dih tiang thla thum chung cheuhra cheukhat rak pe law thla thum chungah Pathian nih thluachuah an pek lo ahcun June thla thawhka Laitlang ka rak kir tikah kan cham lai ka ti. June thla thawhka ah Kalewa cu ka phan ṭhan i ka va leng i nulen zeitin ka ti. Ka ṭa kai lawm tuk. Cheuhra cheukhat kan pek bakin pei fa pathum kan ngeihmi kan fale hi cheuhra cheukhat kan rak pek hlan ahcun an zaw lengmang i sizung sekhan ah ka piah hna i si an chunh hna i ruah lo ning in phaisa kal lengmang. Cheuhra cheukhat ka pek bakin ka fale an zaw ti lo ti. Cu hlan ah kan pa OT ngei bal lomi zong kha tinbaw seihna ah ṭawan a chiah i thla thum chungah hin kan lahkhah kan i zat lawng si loin leiba tampi kan cham cang ti cu. Cucaah cheuhra cheukhat pek cu midang ca si lo kanmah ca a si. Cucaah Bawipa nih cheuhra cheukhat nan ka thlen lengmang mi nan fir lengmang mi nan dirhmun khan ka sinah rak kir u. Minung pakhat lawng si lo nan miphun ning pi khan rak kir u law a ti hna i an duh lo ruangah kum zel chung Bawipa nih hnulei a chit bantukin Bawipa nih hnulei a kan chit hlan ah kan miphun ning hin Bawipa sinah kir ṭhan hna usih. Bawipa nih kan chungkhar, kan ram, CNA, CNF, CDF vialte zong a damter khawh hna nak a lam pakhat cu kan dihlak in Bawipa sinah kan kir ṭhan hau. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh.